du petit bois. J'en ai plein. Le bois de cheminée, bien sec. On va par lui les champignons, c'est sec. C'est sec. Et bien sûr, un bon feu de cheminée. Cheminée Brisac. Ça, c'est bon. Et bien sûr, 21,8 °. Voilà. Le bois, très peu de cendre parce que c'est du bois sec. Qu'est-ce qu'on peut rêver de plus? Et le bois, il prend tout son temps. Je ne l'ai pas mis à fond, sinon... Voilà, là, il est plus fort. Et voilà, à bientôt. Et réchauffez-vous bien parce que l'électricité coûte cher.